mafo ma temoni. So fai tau atua. Ia tato e karesia o fo ito te popole fua o tau. Ia kamasangia ia ngā mai. Ai so fai tau atua ma taiure en mareko iwa. Mareko iwa. O oia tina ole. Oro alo lea. Ei, o oia tina o tine lea. Ole ai. Nel fai, ele sao. Oina oe ile. Ola kamale e no foi. Okay. O oe ole. Okay. Ia. Mai ne mai. Oi, se o fesire kuia oi. Ne, o to lua. Ola ma fuanga, ola oe vai ile. Na mata fa pe ile mai tene. A mata fa fe mai tene. Ya, tan no no. Na na. Maka ere mai lili. Mata mai lili. Okay. Ia whafonga mai, mana umia tatu e karesia, le mana umia stanga mata mana umia tanga ka kongeki. O le mai le maru e koiwa, kusalea mana mai kengerea. O le anganga le anga, o le ke mongi. Ma fua mai la, fai mai ia le tala le sau i. So se mea e pu e ai ia te ia malafo tu wai lea ia te ia. Ua wha wale ngutu, ua lili vau ono nifo, ia o aunga ia o le mai whapea. O ia, ua tino vale foi o ia, ua uma foi o na whai au so ina ia lato whaia. Ia ele ima whaia. Wha mai le foi pasu iwa mareko iwa. E mafua mai ono le whatotua, o le nganga le, o le time and death spirit, o le nganga o le ngumar mo le mafua, o le mai lili, o le mai lili. Ia isi mai lili o la ia i tua temoni. Ia le foi lau tau sila mai le fiafin nei. Hallelujah. Fai mai le foi upo lua se furu. O na au mai lo lea e le tamā lo na tali lea ia Yesu. Ia wana i loa ua whata afiti loa ia te ia. O winga lau le melo le mai lili e after temon. E whaka afiki. E whaka vale vale isi kaimi ka whaka kungo e fiu me vau. Ona lai e temoni lai e tua. Ia o pa ule ele ta filifili ai o ia ma fa walo na ngutu ona fesina tu leo lon tama talu mai fa mai ala titi na ma wa ita mai titi le I na mareko iva le mai o tau mai tau sister o ele le uso o e tau mana tu ala taimi na ma wa tene le lo uso ina ma Ia. Inga ua whailong kodu. Whailong kodu, ale ko a whaungi ko soa. O le ala sa vai, o le tala non tina. O oso nei la, peia o le oso ngai masanga o soai. Ale ufo. Koe, ia. Okay. Le la oso ngai ua oso wa iai male ke mongi le o ke va ia kua ia. Ia. Sa usi kai mi kala upala wale ma. Ia. A foi. Fai mai la ia ona lato o mai le ia te wana loa. O le mai le I mareko iwa mai la ititina maua mai lili. Ia le la ua matua tamalea. Ia le la ufato a Faamalologa Yesu. Fai mai tala to ina, wala fo so o fo o ia te ia le afi a to ma le vai, ina ia fan o ai o ia. Ai peitai, ai se me te mawhai fai mai Yesu. Mai ta malo e ona le afi datali. Wala fo so o le vai, la fo so o le afi, to titi a hauti ai. Fai mai leo tala a Yesu, ia fafonga mai ia o i vule suafa o pai. Pai o oio tina o tamale no fo tene lea. Kusa o lau whangau lea. Whafonga la. E ma oio le sista o tene lea. O le tala Yesu sa fai ile mailili lea. Ile tamā o le mailili lea. Fai mai. A fai e ma fai na e wha atua tua. E ma fai a mea umalava I le e wha tua tua. Lona winga la. Pai. Oilo sofa. Poni fasio. Poni. Ma fai to fato tua I maritene lale. Danga le ko sa fai ro ko mai ma.
Na o mai na saurita malo avena na mai ya Yesu. Mai rona tari ya Yesu. Ai fa ya Yesu. A mawhaina e whātuatua. E mawhaia me umalava ine e whātuatua. Le whala woto o mai le mai ya Yesu. E le o ao Yesu. Hallelujah. Ai o le i Yesu. Whai maila au tau whātuatua. E mawhaina o tau whātuatua. Pai e mawhaina e whātuatua. Poni, whaina e whātuatua. Oi lengo oi. Lili, e mawhaina e whātuatua. A mawhaina whātuatua. E mawhai o tau mea uma ile wha totua. Lono winga, e tauntato whātuatua e mawhai e rea tua mea uma. E mawhai mea uma ile tangata e whātuatua. Kei, ia, usu marikako pese. Tūlunga tatu e kāle sia whanoro mai tōlima. You are the God. Oi o le tua. Oi o le atua. O te talai mai. Oi o le ami le fomai. O falava lava. O amalologa. Fetala Yesu, tu
possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Olala mai lalo whaftai. Olala mai lalo whaftai. Sumai. Ngai mai luman iwa mori. Mo ini umau tō. Whatai tai mai li tatano le la whai. Lea tua whaftai. Wa uloa te alofa ia tea. Paftai lo mana. Paftai i lo suafa. E ifo i ai temoni. Paftai o malo lo. I mato uma. Nea fiafina nei. Wa utalia o Yesu. E avea oi ma uli. Ma o whaola. Paftai tama. I lau whaolatanga. Ua whaola ina i lo uanganga. E suafa Yesu. Amen. Ia. Mai asa mninga on whatani mai le mosi na 5 minuti. Ia. Nanga. Tō e pia au pot. Ia. Sama lea solva ya sola na tele sa la o yo le no sa le la solua Ia. e ka kifa mai foi le la pe o na se tu lo le ma to le li Ia. ya no va ya kule na no na va ko ma fia le pe mu foi le pa ka wa valu E. va ya ko e ser ko na valu Walu lo abe fale ma. Mai le fo mai. E se fala awe pakai lo kingo fa kule ai. Ia lo fa le fo mai sa fa ile tui vo ile le kau. E kau ke ai le ki ngale ole pakai le kingo. Ia le si le mai sa oi le mawai. Solo nga ulu. Ia. So lea o ngai vinga ki ngale ulu. Ia. Ie longo le kua. Ia malonga mangava se i. Tolo le mautana. Oi ni mo oi. Tau wasa e uporo lisi. Oi ni mo. Tau wasa e uporo. Tau wasa. Ia. Whanga tau wasa ngai ka ukare umiora uma. Kanga ula mai. Ia. Ia. Tali mai fesili. Oi lo. Tali mai fesili ina ia sosoani a oi. Tau wasa, e fai sau telefone. Le ai. E lei sau telefone. Ai te fia whaunga telefone. Ia, o le ato inga taimina e whaunga telefone. Ure kei me whai o mea unga. E. Makai mi umalawa e koi ki kiao e whaunga telefone. E te tari tonu i lea tua. E te tari tonu ia Yesu. Ia, o le alam. Ia, e te tari tonu ia Yesu. Whai Yesu whamalologa ulu. Whai Yesu whamalologa tino. Ma mea umana ia awhia. Ia, o le alam. E te tonu iai. Ia. Ok. Ia. O umana whai o te tano o Faasalotanga. Ne ai. Ia. E ke parau vale. Ha? E ke panau vale. Ia. Ia, panau vale no kinga.
Ia whaafonga mai. O ia tātou, au nei tātou manatu whatawa ai me nei. Wai o isi mai e tau te whio tau su e po whea ngai mai ai. Ai le loto tonu lava loto i whale. Ia o oi ona ia le tama lea. O lau tama. Ia a whai o rau wano lea. Ia rona winga tau whuna e wha ma walano. Wa te loa te lo te me te itai mai lafo upu fo ilele upu louti ngā. Upu fetuu e te le whaape atu a mea ia e ama ai te le upu lafo fo ia te lafo ia te ia pe te palau vale atu iai pe te lafo to isi upu mamafa a le tala nei sau le feso mta upu e whaafa upu e lusu mariwa fai mai awane e luat se upu leanga i o tau mutu tau o le upu le nei ia lo na winga iai te mia wha le tonu whanau ia aru pene upu le nei atina awane i aru se upu leanga langa iai le fua, e iai le fua. Fai mai tala tuspa ia, mai o le oti, ma le ola, lo le pule, le lau lo whaiva ia, o le manao iai, po o e mananao iai, la tau te ailo na fua. Te le lau te me ti ngā ai malafo upu teinelea, ti ngā malafo upu teinelea, le wa toi ai le fua upu, wa e sau te utifa mai, ia wa mangeso, wa e se koe ngā mangeso, ia wa e se toi ngā ti ngā o le ulu, ia ai tau te le lope ingi mea mangeso o whane a onga, ai o le o sau o mangeso e se koe ngā walu e nā lai tau te whaape o ke o fopo whea me ai tau te nei loa e iei le awhianga o tātou upu whamauralo foi oi a whine a whanongo mai whamauralo lo loto tei me te ti ngā ai tei me te lafoi upu tei me te tau tala i maro tei me foi te whaunga se al telefoni ia mea umana e tauna whamauralo i le li ai whamoremore whatai tai mai i tātou upu ia o te talo ia le atua whaftai o te taritonu e te alofa i a te au. Le awhiawhiri nei o whaamaua lalo i o ruma whaamangalo a au le taimi nei o avea o Yesu e whai mo ualii ma o whaola. Whawhitaita mā, ua whaola ina lo uanganga, ua whaamangalo ina uangasala, ono lo ua lofa siri. I le suafa Yesu, amen. Hallelujah. Ia whalolo mai o tātou lima, tula ilunga oi. Ia le lana pe onu lana tula ilunga na tene lea. Ia, praise the Lord. Ia le lei. Praise God. Hallelujah. Swafa Yesu o tau tala i le pule i lunga i a te ia nei whaleo ngā ina i le uruti ngā le asa whai to toa matala wa e si le fia ta mā ta puni le fiafi nei le mana o swafa Yesu Keriso satani mau te moni o ngā luenga whataula hitu o ngā luenga whate moni o se aa o se mafuanga o se whai to toa o nofo matatala le atua ta puni nei le mana o lo swafa o te tautarangia whai le ola i lungo nei a whawhine mai le tu mai o lo na uru se i o lofe o na vai whaleo ngā ina hai le mangeso lo na tino whaleo ngā ina ti ngā lo na uru whaleo ngā ina hai ia ni mai o lo whape nao na lamati ai lo na ola au te tautala i le manuia o te tautarangia le ola o ani a fianga o ni ngā luenga whate moni ngā luenga whataula hitu tua le mai nei i le swafa Yesu e whaleo ngā ina hai swafa Yesu e manolo ai swafa Yesu e te haiti ngā le ulu te ai ma whalelei ai system le lei whalelei ai se ono na iwi o ne ulo musele lo na tino o lava i ono tō tonga tu mai o lo na uru se i alofi o na vai whalelei o mea uma le mana swafa o Yesu Keriso vi ai o ele mātou tama vi ai o ele mātou tama i le swafa o Yesu Keriso mātou whalau ai amen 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 ya mai asauninga i ona whaamuri mai lea se i taratara no atua ia whaftai lava ia anga ia tulalo